Syedara meutuwah nyang mubahgia asoe syeuruga. Pertama-tama, penghormatan kepada bandum seluruh alumni dan pada gurée-gurée kamoe nyang ka hadir nibak uroe nyang berbahagia nyoe, dan juga penghormatan kepada bandum santriwan, dan juga penghormatan kepada Bapak Kapolres dan Bapak Kapolsek dan seluruh jajaran droeneuh nyan banmandum, dan kepada kaum muslimin dan muslimat. Mudah-mudahan geutanyoe bandum tameulakée bak Allah, meurumpok ridha Allah, donya jikheun teuhoreumat, akhirat asoe syeuruga. Syedara meutuwah mubahgia, Rasul berkata, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Apabila gata kalon keumungkaran, maka teugah deungon jaroe gata. Biyadihi, itu kekuasaan. Ureuëng-ureuëng nyang na kekuasaan, teugah amar ma'ruf nahi mungkar. Sedangkan kamoe uroe nyoe hana ata nyan, tapi kamoe na sidroe raja nyang hebat, tiada hebat daripadanya, ialah Allah Subhanahu wa Taala Jalla Jalaluh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah Subhanahu wa Taala menjadikan alam, seluruh alam semesta, Allah yang Maha Agung, lain daripada Allah Subhanahu wa Taala, hamba-hamba yang lemah, Allah yang Maha Mendengar, selain daripada Allah Subhanahu wa Taala, hamba yang diberi pendengaran, Allah yang Maha Kuasa, selain daripada Allah, hamba-hamba yang diberi kuasa. Maka syedara meutuwah mubahgia asoe syeuruga, Allah yang sangat hebat, Allah meusifeuet deungon sifeuet latif, Allah meusifeuet deungon sifeuet lembut. Andai kata han tateurimong Allah meusifeuet lembut, latif Allah, gaséh sayang Allah, geunaséh Allah, ridha Allah han tateueng. Allah na sifeuet saboh deungon sifeuet qahar. Allah sifeuet meumaksa. Meuhan tatem Allah akan geukirém teuntra Allah lagée nyang ka keujadian-keujadian nyang ka likot. Syedara meutuwah mubahgia, ayat Al-Quran menyatakan, "Zaharal fasadu fil bahri wal bahri bima kasabat aidihim." Ka lahé keurusakan deungon akibat olah tangan-tangan manusia dari lautan ataupun daratan, ya, dan mereka akan dikirim oleh Allah cobaan bagi sebahagian jadi perhatian, dan mereka sebahagian akan memberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Taala. Syedara meutuwah mubahgia, ingat contoh nabi-nabi yang awai yang pernah hebat-hebat seperti Raja Namrud, Raja Fir'aun. Mana mereka semua? Mereka semua telah di ambang pintu. Mereka semua sudah mati. Tidak ada yang paling hebat satu yang hidup hari ini. Abu Lahab, Abu Jahal lebih hebat daripada kita semua ini. Siapa lagi? Namrud lebih hebat. Namrud, Fir'aun bisa berkata Tuhan kepada dia, tapi Namrud, Fir'aun mati semua. Namrud mati, Namrud dengan saboh jamok yang buta, syedara meutuwah. Apalagi hidup geutanyoe. Masa Tairan Ababil, teuntra Abrahah geukirém oleh Allah dan teuntra Allah Junudullah. Kamoe teuntra Allah bak ulée cicém geukirém lé Allah Taala. Meutuléh bak ulée cicém Junudullah, kamoe teuntra Allah. Syedara lôn nyang meutuwah mubahgia, pat toh keusalahan uroe nyoe mangat tateupeue peue nyang lahé keusalahan. La'anallahu rajula yalbasu lubsatal mar'ah wal mar'ata talbasu lubsatar rajul. Geulaknat lé Allah Taala ureuëng agam nyang seurupa droe pakaian ureuëng inong, ureuëng inong nyang seurupa droe pakaian ureuëng agam. Dum na lé ureuëng nyang cok seuleubeuet geutat, kalon siat lam wie. Dum na lé ureuëng uroe nyoe nyang cok seuleubeuet. Nyoe syedara meutuwah mubahgia, beuneuteupeu laknat Allah. Meunyoe fi'il madhi geumeulai bak awal hadis, nyoe dosa besar, nyoe dosa nyang paleng lahé, dosa nyang nyata-nyata di hadapan geutanyoe. Syedara lôn meutuwah mubahgia, maka mari jaga keuluwarga daripada api neuraka, supaya Allah sigohlom geukirém sifeuet qahar, sigohlom geukirém murka Allah. Takbir! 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 Syedara lôn nyang meutuwah mubahgia asoe syeuruga, geutanyoe mandum ureuëng beriman, uroe nyoe Allah Subhanahu wa Taala geupeugah manusia, 7 miliar manusia ateueh peurmukaan bumoe. 1,500 miliar geupeugét ureuëng nyang beriman kepada Allah Taala. 2,000 miliar geupeugét lé Allah Taala Kristen. 3,000 miliar geupeugét lé Allah Taala Hindu. Laén mandum Yahudi. Alhamdulillah, lam 7,000 miliar Allah jadikan geutanyoe roh ureuëng-ureuëng nyang beriman 1,500 miliar. Dan geupiléh lé Allah Taala lam geutanyoe uroe nyoe roh na ureuëng beuet, ureuëng seumeubeuet. Maka Allah na sangking geusayang hamba-hamba geuh, geutanyoe geupiléh daripada ureuëng-ureuëng nyang geupiléh lé Allah. Takbir! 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 Syedara meutuwah nyang mubahgia, lam surat Ali Imran Allah berkata, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah, wallahu ma'as sabirin." Dum na lé golongan nyang dit dapat mengalah golongan nyang le deungon idin Allah Subhanahu wa Taala. Syedara meutuwah mubahgia, Prang Badar hana ramé, 300 leubeh, tapi teuntra Abrahah punah dan binasa mereka dengan berkat bantuan Allah. Allah serta orang-orang yang sabar. Wallahu ma'as sabirin. Allah beserta orang-orang yang sabar ateueh cobaan Allah. Takbir! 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 Syedara lôn nyang meutuwah mubahgia asoe syeuruga banmandum geunaséh Allah. Beuneuingat saboh seujarah masa Saidina Ali. sebagai sahabat Khulafaur Rasyidin yang sangat mulia, hingga berpecah belah dengan Muawiyah, bertumpahan darah bandua-dua sahabat. Saidina Ali sahabat Rasul, Muawiyah juga sahabat, tapi bertumpahan darah bandua nyang geubeliau geumuprang, tapi bandua tamong syurga. Pakon cukup bertumpahan darah? Pada lam kalangan Saidina Ali ada satu golongan bernama Dzul Khuwaisirah. Nyan nan jih ulée kudo Khawarij. Rot Saidina Ali na Khawarij, rot Muawiyah na Khawarij. Maka dipeulao Saidina Ali dengan Muawiyah, maka bertumpahan darahlah antara dua sahabat. Geutanyoe uroe nyoe mandum seluruh Indonesia ureuëng beriman yang taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Pakon cit na uroe nyoe teungku antara Aceh dengan nanggroe laén, pakon jeuet meunoe na Khawarij di dalam. Maka syedara meutuwah mubahgia, jameun sinoe uroe nyoe kafé-kafé ikirém lam bumoe Aceh, ipeugöt bom, ipasoe péng-péng kriek, itimbak u péng trieng ngat geucah lé bansa Aceh. Uroe nyoe ka ikirém péng-péng nyan. Keupeue? Ipeulao deungon rakyat, ipeulao deungon bansa. Syedara meutuwah mubahgia. Uroe nyoe droeneuh asoe syeuruga gaséh Allah, darah-darah syuhada, darah mujahidin, darah aulia Allah, darah-darah ureuëng nyang gaséh pada hukum Allah. Maka bersatu kembali supaya agama Allah tegak kembali atas permukaan bumoe Aceh. Takbir! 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 Atas macam yang dapat lôn akhiri. Alqaina birrahmah wal faraqna bisalam. Dan berjumpa dengan rahmah dan berpisah dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.